Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post live streaming, tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur, hamutuk ho ha'u Lita Zubalita, iha programa Bainaka Espesiál. I hanesan ita hatene katak problema violénsia bazeia ba jéneru sempre akontese, i la'ós de'it iha Timor-Leste, maibé globalmente. I no sé maka bele luta, bele responsabiliza kona-ba hahalok violénsia bazeia ba jéneru ne'ebé dala barak akontese iha ita-nia leet. Ita hotu. I nune'e mós ba grupu ka organizasaun sira ne'ebé eziste hodi luta ba iha direitu maluk sira, tantu maluk feto sira, no mós ba maluk mane sira. I ba daudaun ida-ne'e marka ona prezensa iha estúdiu mini Televizaun Timor Post. I bainaka ida ne'ebé sei lori ita ba hatene kle'an kona-ba sira-nia ezisténsia, kona-ba sira-nia programa, kona-ba sira-nia papél ne'ebé durante ne'e sira hala'o ona, i liuliu ba iha asuntu mane ninian ba ita mós hatene katak foin lalais ne'e mós virál maka'as iha sosiál media kona-ba alin feto ida ne'ebé sai vítima husi hahalok alin mane balu nian. I tanba ne'e marka ona prezensa iha estúdiu mini ita-nia bainaka, diretór Asosiasaun Mane ho Vizaun Foun, i Señór Americo de Araújo. Bem-vindo e bom dia. Bom dia. Di'ak ka lae, maun? Ha'u di'ak. Ok. Sin, hanesan ita hatene katak Asosiasaun Mane ho Vizaun Foun, karik ita-nia públiku balun hatene, maibé balun mós seidauk. Karik bele esplika uitoan saida maka Asosiasaun Mane ho Vizaun Foun ida-ne'e, no papél mak saida, i programa saida de'it mak durante ne'e sira hala'o ona, i liuliu ba iha vizaun ho misaun ba asosiasaun ida-ne'e ninia ezisténsia ne'e. Ba dahuluk, obrigadu ba konvite no konsiderasaun ba organizasaun Mane ho Vizaun Foun. I antes atu hahú, loron di'ak ba maluk sira hotu. Ami husi organizasaun Mane ho Vizaun Foun. Organizasaun ne'e eziste iha 2011, tinan 10 resin ona. Ita hahú tanba sá mak ita hakarak eziste organizasaun ida-ne'e. Tanba ita organizasaun feto ne'ebé mak eziste lubuk. Depois de mai kazu violénsia hasoru feto no labarik feto sira nafatin aas, no ita-nia sistema patriarkál ne'ebé mak eziste forte iha Timor-Leste, no biban ida-ne'e katak kazu ne'e númeru ne'e barak liu mane sira mak sai autór. Tanba ne'e maka fanun ami organizasaun, atu hamosu organizasaun ida-ne'e. No ami mai, ami mesak mane de'it. Ho inisiativa atu hamriik katak oinsá atu dehan la'ós mane hotu. No oinsá atu enkoraja mane maluk sira hotu para atu iha sentimentu ida ne'ebé katak sentimentu umanu para atu hapara violénsia iha sosiedade Timor-Leste. Tanba ne'e organizasaun ne'e mai kedas ho ninia vizaun, misaun. Katak ninia, ami iha vizaun katak mane sira iha Timor-Leste moris tuir prinsípiu igualdade jéneru, fó kontribuisaun pozitivu ba família, sosiedade, atu bele moris iha ambiente ne'ebé mak harmonia. Ne'e vizaun boot ami-nian. Iha misaun maka ami mai atividades barak lubuk ida. No iha organizasaun ne'e ita hakarak foku liu ne'e oinsá atu enkoraja mane sira. Servisu besik liu ho labarik mane, mane joven sira, no mós mane ne'ebé forma ona família. Ita hakarak ida-ne'e mak ita-nia alvu prinsipál. No mós ita nafatin halo advokasia. Halo advokasia maka'as, no besik liu ho servisu ho autoridades lokál, lideransa komunitáriu, no parte governu. Tanba ne'e organizasaun ida-ne'e hola parte kedas iha servisu besik ho Sekretáriu Estadu Igualdade. Ita hola parte mós iha Planu Asaun Nasionál Violénsia Bazeia ba Jéneru. Iha pilár prevensaun nian. Sin, hanesan mós be ohin mensiona kona-ba ita-boot sira-nia papél, ita-boot sira-nia be vizaun ninian. no mós misaun ninian ne'ebé katak ita-boot sira konsege hala'o tiha ona programa lubuk ida, liuliu ba iha mane sira-ninian. Hanesan grupu alvu ba ita-boot sira-nia programa. Entaun programa saida de'it mak durante ne'e ita-boot sira konsege hala'o ona, i konsege halo sosializasaun ou diseminasaun informasaun ba iha be grupu alvu sira, liuliu ba mane sira-ne'e. Ita iha programa, hanesan ohin ha'u dehan, ita servisu besik ho mane sira. Entaun, hahú ita halo separasaun servisu. Por ezemplu, hanesan ita fó formasaun. Ami mai ho matéria lubuk ida, ami iha manuál ka matadalan ne'ebé maka lori organizasaun ne'e atu halo nia servisu. Ita hahú ho, se ita servisu ho mane kazál, ou ho sira-nia família, entaun ita bolu klase diskusaun ba aman sira. No mós ita mós la servisu la husik, ita ko'alia kona-ba asuntu igualdade de jéneru, entaun ita mós ho klase ba inan sira. Ita halo klase diskusaun. Depois ita halo diálogu, ita mós fó formasaun ba iha sosiedade, liuliu ba ita-nia família, inan-aman sira. Aleinde ne'e, ita mós tanba iha programa Mane Vizaun Foun iha programa rua. Programa prinsipál fokus ne'e ida ba asuntu jéneru, ne'e mak ita servisu oinsá atu enkoraja mane sira. No mós asuntu protesaun labarik. Tanba Mane Vizaun Foun mós hola parte servisu besik ho INDICA, oinsá haree liu kona-ba asuntu ba protesaun labarik nian. Tanba ne'e maka atu dehan, ita hahú mós halo formasaun ba iha eskola. A nivel ne'e ita mós halo formasaun ho iha eskola, ita fó formasaun ba manorin sira, ba kanorin sira, no mós ba sira-nia inan-aman. Asuntu, ita lori asuntu igualdade de jéneru, ita hahú, ita la iha sosiedade de'it, maibé ita tama mós iha instituisaun hanesan eskola sira. Ita servisu besik ho Ministériu Edukasaun, ba daudaun ne'e tenta hela iha tinan hira ba kotuk, servisu hamutuk ho Plan Internasionál, no mós UN Women. Ita koko para atu integra matéria ho ita bolu dehan halo ligasaun ho respeitu ba iha kurríkulu terseiru siklu para asuntu ida-ne'e bele mós toka ona iha eskola sira. Tanba ita hatene katak durante ne'e violénsia ne'ebé sempre akontese iha sosiedade nia leet, iha komunidade, ne'e maioria autór ka suspeitu ne'e, ne'e sempre mane. Entaun, liga ho programa sira ne'ebé ohin ita-boot sira mensiona katak fó formasaun, fó edukasaun sívika ba iha, hamutuk ho autoridade lokál ninian. Programa hirak ne'e, ne'e ita-boot sira bele implementa tiha ona ka, inisia ka, ou karik implementa tiha ona, implementa iha fatin ne'ebé de'it, depois oinsá ho ninia rezultadu ne'ebé ita-boot sira bele halo monitorizasaun ou observasaun karik. Atu dehan, organizasaun ida-ne'e eziste, ita servisu, ita hahú kedan, ami barak liu ami servisu iha baze. Ami la iha nasionál. Iha nasionál ne'e ita halo hanesan advokasia de'it. A nivel nasionál ita servisu besik liu ba advokasia, ba lori lian sira husi komunidade, mai iha, toka iha nasionál. Ita servisu hahú husi, por ezemplu, husi Viqueque ami kobre hotu. Ami halo formasaun kada aldeia. Husi aldeia mak mai. Depois Oekusi, iha parte hotu. Ita só falta Lospalos de'it mak ita seidauk, ita-nia programa seidauk to'o ona ba. Restu ita kobre hotu. Munisípiu hotu-hotu tama hotu tiha ona. Munisípiu hotu tama ita-nia maneira de servisu maka organizasaun ne'e hakarak servisu besik liu ho komunidade. Entaun, ita la halo formasaun. Estratéjia ita-nian ne'e, ita la servisu iha a nivel de movimentu iha sidade, maibé ita hahú husi baze. Kada aldeia. Se ita tama postu ida, ita halo avaliasaun katak iha suku hira. Assessmentu, depois ita haree, no ita lori programa besik liu ba ita-nia komunidade. Iha aldeia sira. Se biban, se di'ak ita, se ita mai ita hatene katak ita-nia sosiedade agora la hanesan uluk sira hela iha knua, bairru. Entaun, ita mós lori programa sira to'o iha ne'ebá. Oke, husi hanesan ohin be perguntas antes mós husu tiha ona katak, husi programa hirak ne'ebé ita-boot sira fó. Tanba ita hatene katak kazu, maioria kazu ka violénsia ne'ebé akontese ne'e, barak mós, aleinde husi nasionál mós, barak mós mosu iha munisípiu sira, iha área rurál sira-ne'e. Iha ka lae mane maluk sira ne'ebé sai autór ba iha kazu violénsia bazeia ba jéneru, i nune'e mós hanesan violénsia doméstika, asédiu seksuál sira. Oinsá ita-boot sira-ninia programa espesífiku ida ba iha asuntu sira hanesan ne'e, ne'e oinsá, liuliu ba iha mane sira, loke mós sira-nia hanoin katak hahalok ida hanesan ne'e ne'e la merese no labele akontese duni iha sosiedade, i liuliu iha família. Di'ak, atu dehan, organizasaun hanesan ohin ha'u dehan, programa ita husu baze, ita bolu maneira de dehan be rekrutamentu. Ita istilah ne'e rekrutamentu. Wainhira ita halo assessment ba iha suku ida, ita halo intervensaun iha ne'ebá, ita servisu besik ho autoridade lokál sira. No sira maka hela besik liu iha sosiedade, sira mak hatene liu família ida ne'ebé maka sempre hamosu violénsia. Entaun, ita-nia alvu ne'e, ita servisu besik ho sira. Ita servisu besik ho sira, no mós ita mós servisu besik ho parte polísia hanesan polísia VPU sira. Karik kazu ruma ne'ebé akontese, tanba ita-nia sosiedade dala ruma sira la hatene. Se kazu ruma akontese kona-ba violénsia bazeia ba jéneru, violénsia doméstika, sira atu bá ne'ebé. Entaun, ita lori mós hanesan VPU para atu servisu besik liu, karik hanesan ita halo servisu besik ho organizasaun rede referral sira, para atu refere sira-nia kazu. Iha mós mane sira ne'ebé maka hasoru violénsia, maibé barak liu iha sosiedade, wainhira kuandu organizasaun eziste, ita enkoraja mós. Katak violénsia ne'e la'ós ba feto de'it. Violénsia dala ruma mane mós hasoru. Maibé ita enkoraja para atu bele hato'o keixa. Mas númeru ne'e dala ruma ki'ik tanba sosiedade Timor dala ruma ema mai ho karakter de sistema patriarkál, entaun mane sira wainhira kuandu sira bá hato'o sira-nia kazu, entaun sira sente buat ida be sosiedade ne'e mai tau marka ba sira, oh, mane ne'e fraku, mane tenke forte. Ida-ne'e mak sei nafatin kesi iha sosiedade hanoin no liuliu mane sira. Maibé ho área sira ne'ebé maka organizasaun Mane Vizaun Foun intervein durante ne'e, mane kooperasaun mane kapás. Mane sira hola parte no ho evolusaun, mudansa. Entaun, ita lori situasaun ne'ebé mak wainhira kuandu Fórum Família maka se kazu violénsia doméstika akontese, ida sai preokupasaun ne'e mak mane ne'e rasik, entaun mak se feto wainhira kuandu bá hela uma mahon, entaun mane sira tenke preokupa nia família ne'e. Ida-ne'e maka ita enkoraja mane sira, no mane barak gosta hola parte iha atividade. Ami mós, aleinde ne'e ita halo diskusaun ho labarik joven mane sira. Fahe ideia, husu hanoin. Oinsá Mane Vizaun Foun bele tulun sira para lori sai situasaun balu, prepara ba oin para atu forma sira-nia família. Iha organizasaun Mane Vizaun Foun, ita baibain ita tulun sira de'it, ita sai hanesan ponte. Wainhira kuandu sira to'o sira-nia kazu mai, ita refere kedan. Ami barak liu ami servisu besik liu ho ALFELA, asisténsia legál ba feto no labarik. Entaun, kada tinan ita sempre simu kazu. Ita sempre simu kazu. Rua, tolu, se maka'as liu ne'e bele to'o lima, neen para ita refere sira, ita tulun sira. Ita tulun sira para oinsá sira-nia kazu ne'e ba, ita refere de'it. Depois, prosesu ne'e atu la'o oinsá, ne'e ALFELA ho Ministériu Públiku sira mak haree. Maibé ita-boot sira sempre akompaña? Ami akompaña liuhusi ho sira, para fó dalan. Sira-nia kazu ne'e to'o iha ne'ebé, ninia prosesu ne'e to'o iha ne'ebé, ami kontaktu. Wainhira kuandu sira la konsege kontaktu ba iha parte ne'ebé ami, ezemplu ALFELA. Entaun, sira husu ami, ami fó asisténsia ba fali ALFELA para atu bele hatán sira-nia kazu ne'ebé maka sira liuhusi ami. Ami sai hanesan ponte ba sira. Sin. Sin. Nafatin de'it, ita ko'alia kona-ba violénsia bazeia ba jéneru be tanba ita hatene katak, hanesan ohin dehan katak feto sempre sai vítima. Tantu feto ne'ebé forma família tiha ona, i nune'e mós feto ne'ebé sei namorada, namoradu. liga ho kazu ne'ebé foin lalais akontese. Oinsá ita-boot sira-nia asosiasaun Mane ho Vizaun Foun haree kona-ba akontesimentu ne'ebé foin lalais akontese ne'e? Ita-boot sira hola papél oinsá kona-ba kazu ida-ne'e? Primeiru atu dehan sente triste. Wainhira kuandu kazu ne'e sai virál, hanesan organizasaun Mane, depois hanesan mane, ita sente triste tanba kazu ne'e virál no sai ba públiku. Sai ba públiku. Organizasaun iha ninia papél husi organizasaun Mane Vizaun Foun atu nafatin enkoraja mane sira. Enkoraja mane sira atu servisu besik liu mane sira para atu tau matan ba iha feto no labarik feto sira. Se ita liga ba kazu ida ne'ebé mak foin daudauk akontese, ne'e ba organizasaun Mane Vizaun Foun, ne'e sente hanesan krime ida. Krime. Sin. Ne'e ita haree katak ne'e tama ona ba krime, entaun ami halo ona koordenasaun ho kolega sira ne'ebé mak ba asisténsia legál sira, liuliu hanesan Alfela, entaun, Alfela. Ita halo follow up, katak loos duni kazu ne'e agora ne'e la'o ona prosesu. No graças a Deus, kazu ne'e agora tama ona iha polísia, no ita hein desizaun ikus husi Ministériu Públiku. Maibé ami kondena tebes karik hahalok ida-ne'e tanba nia mai ho nia mosu ho nia eru balu ne'ebé ameasa, halo ta'uk. Sin. Liuliu husi mane sira ne'ebé maka foti asaun ida-ne'e, sai atu hamate espíritu ba ema seluk nian. Entaun, ami kondena tebes asaun sira-ne'e, no ami mós halo koordenasaun ho kolega sira servisu ba asuntu sira-ne'e, no medidas ne'ebé maka kolega sira foti, no mós ba parte polísia, ita haree katak agora daudaun tama Ministériu Públiku, hein ninia prosesu tuirmai. Iya. Oinsá ho vítima? Vítima, sala-sala vítima agora iha ona uma mahon. Ita-boot sira mós akompaña kona-ba situasaun vítima sira iha uma mahon ka oinsá? Husi be sira Mane Vizaun Foun ne'e. Wainhira iha prosesu ne'e ami koordena malu, mas wainhira kuandu tama nia iha uma mahon ne'e kolega sira ne'ebé parte uma mahon, prosesu ne'e sira la'o. Maibé hanesan parseiru ba rede referral, wainhira kuandu enkontru, ita sempre update malu. Ita sempre update malu, nia progresu ne'ebé, oinsá ho ninia atendimentu, ninia lala'ok ba prosesu ne'e, to'o ne'ebé. Ita sempre fó hanoin ba malu, liu kona-ba kazu. Maibé ita nafatin kondena kazu hanesan ne'e, ne'e krime ida ne'ebé mak ita la tolera. Wainhira kuandu ita. Sin, ko'alia kona-ba krime ne'ebé ita labele tolera husi be atitude ka hahalok ne'ebé mane sira halo. Liga fali ita-boot sira-nia formasaun ka disemina informasaun, tanba hanesan ohin ne'e grupu alvu ne'e ba iha be mane sira ne'ebé forma família, i depois mós ba iha be joven sira ne'e. Joven sira ne'e ita-boot sira iha bainhira kuandu halo be formasaun karik, formasaun ne'e iha sentru juventude sira ka, ou iha komunidade iha sede suku ka, ka oinsá? Depende ba ninia área. Se ita barak liu servisu besik iha suku sira tanba maioria, tanba ne'e mak ha'u dehan, organizasaun ne'e ita lakohi tau papél ita servisu iha sidade. Iha sidade ne'e ita hanesan halo advokasia de'it. Ita servisu besik liu alvu ne'e, ita lori informasaun, ita kanaliza informasaun ba to'o iha remotas. Entaun, iha ne'ebá ita tenke servisu besik. Sé mak iha ne'ebá, alvu na'in hira iha ne'ebá. Se ita ko'alia kona-ba mane, iha mane na'in hira. Ita hatene katak maioria iha ita-nia sosiedade Timor ne'e, ita-nia autoridade lokál ne'e, maioria mane sira. Mane sira mak foti papél, mane sira ukun. Entaun, primeiru está ita tama iha ne'ebá, ita servisu besik liu autoridade lokál sira. Fó formasaun ba, hasa'e konsiénsia, hasa'e koñesimentu ba asuntu igualdade de jéneru, protesaun labarik, ba autoridade lokál sira. Depois, aleinde ne'e, ita mós servisu besik ho juventude sira iha área remotas. Se iha posibilidade sira husu ita ba halo sensibilizasaun, informasaun ba iha área formasaun sira. Ita prontu, ita nafatin. Ita la taka dalan, ita nafatin ba ne'ebá. No mós eskola sira, ita halo semináriu. Fó formasaun ba eskola sira. No semináriu. Hanesan daudaun, maluk sira husi eskola husi Baguia husu. Oinsá ba oin Mane Vizaun Foun atu servisu besik liu ba sosializasaun. Kada tinan ita bele halo. Depois de iha anu pasajen eskola, ita tenke halo. Intensaun ne'e kapás tebes. No ami espera katak ba oin, se iha tan sentru sira hanesan ne'e, atu bele husu para ita bele troka ideia, hanoin, ko'alia kona-ba papél mane ne'e importante ba asuntu igualdade jéneru mak ida-ne'ebé. Sin. Kona-ba eskola ne'ebé ita-boot sira konsege tama tiha ona, hodi sosializa, hodi loke mós ita-nia be alin estudante sira ninia be hanoin ka sira ninia koñesimentu. Ita-boot sira tama de'it iha sekundáriu, ou hahú kedan husi ensinu báziku, ka oinsá loke kedan sira-nia hanoin katak violénsia bazeia ba jéneru maka ne'e, no ita labele halo ida-ne'e, tanba ida-ne'e krime, ka oinsá? Iha, ohin ha'u sita uitoan kona-ba matéria ne'ebé ita atu integra ba iha, ho servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun, ne'e terseiru siklu. Entaun, ita mai ke terseiru siklu. Entaun, ensinu báziku sira ita hahú. Alende ita mós la servisu ho sira de'it, ita mós dala ruma halo fahe formasaun ba iha sekundáriu sira. No la taka dalan ita servisu ho universidade sira. Sin. Sin, ita mós la taka dalan ita servisu ho universidade sira. Maneira barak ne'ebé mak ita halo. Ita halo aprosimasaun. Tanba asuntu igualdade jéneru ne'e ita labele mai de'it ho formasaun de'it, maibé ita tenke mai ho ninia dalan. Ita tenke halimar jogus, ita tenke halimar, hato'o ho mensajen husi múzika. Bele mós drama. Drama, depois sira halo vídeo, ki'ikoan publika YouTube sira para mensajen atu ho sira-nia gaya dansa, maibé ho mensajen hapara violénsia. Tenke mai ho estratéjia oioin. Entaun, durante ne'e ita-boot sira be implementa ida-ne'e ka lae? Oh, ida-ne'e mak ita halo. Ba organizasaun Mane Vizaun Foun ita tenke. Depois ita mós tenke, mai ami tenke haree tanba evolusaun la'o beibeik, entaun ita tenke haree, ita labele mai ho treinamentu de'it, dala ruma ema mós baruk. Baruk loos. Entaun, ita tenke mai ho ita-nia estilu ne'ebé mak diferente. Ita tenke haree. Atrai ema. Atrai ema, para sira labele bosan ho ita-nia atividade. Ita tenke maneira oioin para lori sira, dada sira. Maibé ita tenke besik ba sira. Tenke besik ba sira tanba sosiedade ne'e, se ita lori sira mai dala ruma sira preokupa barak liu. Tanba ne'e maka wainhira kuandu ami halo atividades iha parte iha leste, tanba maioria ema ita-nia sosiedade moris ho agrikultura, sira halo natar. Entaun, ami tenke halo sosializasaun besik liu ba iha natar. Ajuda sira no halo, ba halo sira-nia atividade, no mós ita mós halo sharing atividades. Iha programa ida maka ami iha apoiu sosioekonómiku ba iha ita-nia maluk feto sira ne'ebé vulneravel. Liuliu ita-nia inan sira ne'ebé maka ne'e, entaun ita bolu dehan Rai no Empresta. Ki'ikoan fundus ki'ik ba sira, maibé la taka dalan katak ita fó formasaun hotu ba sira, mas tenke kritéria de'it, mas tenke fó formasaun. No sira-nia la'en sira mas tenke envolve hotu programa ida-ne'e. Para ikus mai maka se fundus uitoan, ita akompaña no kada fulan, wainhira kuandu sira hasoru malu mas ho kritéria katak sira hasoru malu ho sharing. Nafatin kontinua fahe diskusaun ki'ikoan ba atividade, programa hapara violénsia, violénsia bazeia ba jéneru, depois sira kontinua sira-nia atividade. Kona-ba drama sira-ne'e, ita-boot sira be konsege hala'o ona drama liuliu, drama kona-ba oinsá maka bele hapara violénsia bazeia ba jéneru i liuliu mós ba kona-ba asédiu seksuál. Tanba ita hatene katak ita-nia komunidade barak, liuliu joven barak, seidauk iha koñesimentu, joven mane sira seidauk iha koñesimentu kona-ba saida maka be asédiu seksuál ne'e. Tanba kuandu ita hatene konteúdu husi asédiu seksuál ne'e, ne'e hahalok ida ne'ebé mezmu ke ita saida de'it, mas ida-ne'e sein na'in ida-ne'e hakarak, ida-ne'e mós hola parte ona iha asédiu seksuál. Agora ida-ne'e, ita-boot sira durante ne'e oinsá halo aprosimasaun ba iha be mane sira, hodi hatene ne'e hahalok asédiu seksuál mane, no labele komete. Oinsá? Tanba ne'e mak ita, ohin atu dehan, servisu besik liu ho hahú kedas mane sira ne'ebé mak iha ensinu báziku, ensinu báziku. Ita hahú, ita komesa mai ho matéria balu, ko'alia kona-ba cyberbullying, difamasaun. Tanba dala barak liu, ida-ne'e akontese husi ki'ik, husi ki'ik mai kedas. Entaun, iha matéria ida-ne'e ita hahú kedas, integra matadalan ba ida ne'ebé mak ita halo. Ne'e baibain hahú kedas iha eskola. Sin, iha eskola ke ita fó. No mós ita mós ba sosiedade sira, ba ita inan-aman, ba alunu sira, ita fó formasaun, ba manorin sira, no mós ba sira-nia inan-aman. Ita fó kedas. Tanba, por ezemplu, se eskola labarik sira gosta halo bullying ba ida, oh, ida-ne'ebá hanesan ne'e, ou hanesan ne'e, entaun fó ona be presaun ba ida fali, para Para atu mai eskola mós lakohi. Entaun iha buat balu liga mós asuntu asédiu seksuál, buat sira-ne'e hotu iha laran. Entaun, ita hanorin katak ita labele hein to'o iha, depois de sira otas boot, maibé ita enkoraja para husik ki'ik mai, sira bele aprende katak. Tanba ne'e maka, daudaun ne'e ita servisu maka'as hela, ita espera katak matéria ne'e bele konsidera ona ba enkaixa mós iha kurríkulu nasionál, para bele espalla ba iha ita-nia sosiedade ka, liuliu ba eskola sira ne'ebé maka eskola sira para estudante sira-ne'e bele eduka kedan husi idade ne'ebé ki'ik. Loos. Iya. Ko'alia nafatin kona-ba edukasaun sívika ba iha be kazu sira ne'ebé akontese ne'e. Iha ka lae? Tanba ohin mós mensiona kona-ba kazu bullying ninian ne'e. Iha ka lae konforme ita-boot sira-ninia sosializasaun ne'ebé ita-boot sira halo tiha ona, halo aprosimasaun ho parte eskola sira, i nune'e mós ba iha autoridade lokál ninian. Iha ka lae labarik balun ne'ebé sai vítima husi kazu bullying ninian no ikus mai nia la kontinua ninia estudu iha eskola? Com certeza, katak ita-nia sosiedade ida-ne'e ne'e, ita foin, buat hotu ita hahú. Ita, depois de independénsia, ita foin hahú buat prosesu sira-ne'e. Ba, ita foin, por ezemplu, hanesan lei violénsia doméstika foin iha 2010, agora foin iha konsiderasaun ba iha protesaun ba labarik no joven, prosesu sira-ne'e. Depois, besik ba ita foin iha asédiu seksuál, ema hotu ita foin toka iha tempu sira tun ba. No ita haree katak ne'e kazu ne'e barak. Balu sente ladún konfortavel. Depois de prezensa ami-nian kuaze iha fatin sira área remotas, entaun liuliu kona-ba ema halo bullying ba sira, ita-nia labarik sira, ita-nia alin sira, sira halo bullying entre sira ho sira. Por ezemplu, se ba maluk LGBTIQ iha fatin balu, entaun sira halo bullying no sira lakohi mai atu mai partisipa. Depois de ita-nia prezensa, ita fó hanoin, ideia, ita fó atividades, ita lori kriatividade lubuk ida ne'ebé ita fó ba sira, enkoraja, no fó sira atu lidera. Fó sira atu lidera atividades balu ne'ebé mak ita-nia prezensa ne'ebá, no sira forte. Barak bele fila fali eskola, no sira hatene katak afinál, bullying ne'e la di'ak. No ita hamate ita-nia maluk seluk ninia espíritu para atu aprende hamutuk ho ita. Mentalidade. Mentalidade lakon. Tun kedas wainhira kuandu ita beibeik, beibeik hanesan ne'e, entaun ne'e hanesan buat ida ne'ebé ita atu la'ós enkoraja ne'e, maibé ita hamate ninia espíritu para atu estuda ne'e. No ita atu tau nia kotuk. Iya. Konforme ita-boot sira-nia hatene ne'ebé, sira maioria kazu bullying ne'ebé akontese iha eskola ne'e ne'e, feto mak sempre sai vítima ou mane mós? Tanba ita hatene katak kazu bullying ne'e la'ós feto mak sai vítima mós, maibé mane mós sai vítima husi kazu bullying. Entre mane ho mane halo be bullying ba malu ne'e ne'e. Loos duni tanba kazu bullying ne'e la'ós ba feto de'it. Ba ema hotu. I dala ruma mós ita-nia sosiedade la'ós ba labarik de'it. Ema adultu mós. Ema adultu, buat ne'e sempre akontese iha fatin-fatin públiku sira. Iha fatin-fatin instituisaun sira. Instituisaun públiku sira. Ida-ne'e maka sai hanesan panorama ka kultura ki'ikoan ida ne'ebé mak sei sikat hela iha fatin sira hanesan ne'e. Maibé presiza hamate. Tenke, tenke. Tanba selae orsida ema sei bullying ne'e, wainhira kuandu ninia superiór mak halo ba nia, nia iha situasaun, kondisaun de agora ne'e, dala ruma bele halo ba nia, mak nia sente dehan, ai, baibain, tanba ha'u labele foti asaun, i ha'u bele lakon ha'u-nia servisu ka karreira. Ida dependénsia moris no ekonomia ida agora ne'e halo ema dala ruma nia sente iha hela sírkulu ida be bullying ne'e. Ou, maibé tanba kondisaun ne'e maka nia husik ba, hanesan baibain tiha ona. Maibé hanesan ne'e, ko'alia kona-ba be superiór halo ba ninia be, ninia staff sira iha ninia kraik mai ne'e ne'e. Kazu ida-ne'e menarik, asuntu ida-ne'e menarik, interesante. Tanba kuandu ita atu hakarak haree fali referénsia husi kazu sira ne'ebé akontese tiha ona iha nasaun sira ita-nia viziñu, inklui mós Indonézia. Tanba iha ne'e feto ne'e, entre feto-feto mak halo bullying ba malu ninian. Iha ne'ebé feto dala barak sai mós impedimentu ba feto maluk feto sira seluk hodi bele be atinje ninia staff ida, ninia okos ne'e, ninia karreira ida ne'ebé di'ak liu. Agora iha ka lae husi ita-boot sira-ninia akompañamentu karik mós halo be monitorizasaun karik kona-ba kazu bullying ne'ebé akontese iha instituisaun, tantu iha governu no mós iha setór privadu ninian. Iha ka lae ita-boot sira haree no deteta katak kazu bullying ne'e akontese be iha servisu fatin mós entre superiór ho ninia be elementu sira iha tun mai ne'e? Atu dehan, primeiru atu dehan, se ita ko'alia kona violénsia bazeia ba jéneru, dala ruma buat ne'e akontese mós, feto mós dala ruma halo. Sin, ida. Se ita ko'alia kona-ba bullying, feto mós dala ruma iha, sira mak halo. Tanba buat ida hanesan ohin ha'u dehan. Iha fatin ne'ebé de'it, ho situasaun moris iha ba era ida agora, dependénsia ekonomia ne'ebé maka aas. Aas. Entaun, ema prontu atu simu konsekuénsia ruma. Iya, tanba be menus de kampu servisu. Menus de kampu servisu, entaun, dala ruma ninia superiór ka, liuliu hanesan xefe superiór ne'e maka feto ida, maibé nia iha kolega ne'ebé maka servisu ba ne'e feto, mas nafatin obedese tanba situasaun moris. Ida-ne'e mak, maibé ita espera katak ho iha governu, liuliu kona funsaun públika, mós iha ona, kria ona estatutu ida ka, ou regras balu kona-ba bullying ne'e. I bele pratika di'ak ona iha ita-nia instituisaun públika sira. Ne'e ita-nia espera, esperansa katak neineik, maibé sei Sei to'o iha ne'ebá. To'o iha ne'ebá para ema hotu tenke hanesan, moris hanesan para fó oportunidade hanesan, ita labele mai ho buat ida be pasadu, liurai ne'e ukun ema hotu ta'uk. Loos. Mas agora ne'e, ita hotu dehan hanesan para atu lori nasaun ne'e ba oin. Iya. Tanba hanesan ne'e iha kazu ida ne'e, kazu Indonézia, iha akontese Indonézia ne'e sei referénsia mós ba ita. Ne'e akontese iha eskola, se la sala Binus. Ya, Indonézia. Iha ne'ebé ema sira ne'ebé sai autór ba iha kazu bullying ne'e, ne'e sempre ema sira ne'ebé ninia família ou ninia inan-aman ne'e ho pozisaun ne'ebé altu. Balu be deputadu sira-nia oan, balu mós ministru sira-nia oan, balu mós emprezáriu boboot sira-nia oan. Hodi hasoru tiha be komunidade baibain ninia oan ne'ebé hakarak asesu mós ba iha eskola ida-ne'e. Tanba ida-ne'e, hanesan ohin mós mensiona katak be espera katak ita-nia governu liuhusi Komisaun Funsaun Públiku bele mós kria regra ou baze legál ida, oinsá maka bele haree mós kona-ba asuntu bullying, no mós asuntu be asédiu seksuál, tantu iha eskola no mós tantu iha servisu fatin ninian. Agora husi be parte asosiasaun Mane ho Vizaun Foun ninian, saida maka ita-boot sira presiza halo kona-ba problema rua, asuntu rua ida-ne'e? Hanesan organizasaun nasionál ne'ebé mak eziste iha Timor, ita kontribui mós ba iha lei sira ne'ebé maka iha Timor, ita-nia rasik. Entaun, ita koko para atu nafatin bolu atensaun. Saida mak organizasaun ida halo mak nafatin advokasia. Advokasia. Ita nafatin advokasia, tanba ne'e maka ha'u dehan, organizasaun ne'e hola parte kedas iha Planu Asaun Nasionál Violénsia Bazeia ba Jéneru ne'ebé mak sei Sekretáriu Estadu Igualdade mak lidera. Entaun, ami nafatin troka informasaun sira-ne'e. Wainhira kuandu kazu balu ne'ebé ami haree, ami sempre, wainhira, ami troka instituisaun sira ne'ebé maka enkontru rede referál kada trimestrál. Ita nafatin bolu atensaun ba governu para haree situasaun sira-ne'e. Wainhira kuandu implementasaun maka seidauk másimu, oinsá ita bolu atensaun para mekanizmu di'ak saida maka halo para sosializasaun sira-ne'e to'o iha instituisaun hotu-hotu bele pratika, la'o pratika di'ak. Se iha balu ne'ebé mak ita organizasaun bele halo maka, por ezemplu, se ita halo koordenasaun eskola sira, universidade sira. No ita mós haree katak daudaun ne'e, ita-nia ajénsia sira, husi ajénsia ONU sira, nafatin halo kooperasaun ho universidade sira, para asina agreement balu para atu servisu hamutuk ba iha haree ba asuntu asédiu seksuál. Tanba haree katak barak liu no ita ema hotu-hotu foti kestaun ne'e katak kampus la seguru. Hanesan ohin dehan, kampus ladún seguru, wainhira kuandu estudante sira bá halo sira-nia tratamentu, sira-nia dokumentus ruma, iha buat ruma indika mosu la di'ak iha ne'ebá. Tanba ne'e maka papél organizasaun sira. Tanba ita hatene katak hanesan kazu ne'ebé foin lalais virál mós, ne'ebé dosente halo ba ninia estudante ne'e. Tanba ne'e maka ita hanesan organizasaun sosiedade sivíl, ita nafatin bolu atensaun ba iha Sekretáriu Estadu Igualdade Jéneru, para foti asaun ruma ka ne'e, nafatin halo advokasia nivel altu para bolu atensaun ba iha ministériu sira ne'ebé tutela no servisu liña ministeriál sira ne'ebé maka servisu hamutuk ho Sekretáriu Estadu para atu haree asuntu sira-ne'e. Se liga ba universidade sira, oinsá bele servisu besik ho Ministériu Edukasaun para atu haree atua situasaun sira-ne'e labele mosu ba universidade. Tanba universidade fatin ne'ebé maka akumula rihun estudante sira mais fatin loos, mai buka matenek. Buka matenek. La'ós mane de'it maibé feto ho mane hotu-hotu iha ne'ebá. Entaun, maneira di'ak sira mak atu kesi situasaun sira-ne'e para labele akontese ba labarik sira. Tanba situasaun sira-ne'e dala ruma obriga labarik, ita-nia maluk feto sira lakohi atu partisipa iha universidade. Balu bele lakon esperansa, bele di'ak liu sai. Balu mós obriga tenke para ou fora família sira. Hasoru situasaun sira. Entaun buat hirak ne'e akontese duni ka lae, tuir ita-boot sira-nia? Tuir observasaun, karik ne'e akontese. Akontese tanba ema hanoin situasaun sira-ne'e baibain. Tanba, por ezemplu, buat ida dehan be bullying ka, goza ema, hatún ema, ema ne'e ba uluk ita sente, maibé ita rasik dala ruma ita sente iha situasaun sira-ne'e, ne'e hanesan ema ne'e kómiku. Maibé ita la hatene katak nia, ita halo kómiku, mas nia simu, nia sente ka lae, nia prontu para atu simu be saida mak ita hato'o ba nia ka lae. Saida mak ita hato'o ka lae, ita hato'o ba nia, nia prontu simu ka lae. Se entre nia ho ita prontu simu, oke, mas dala ruma ofende nia be sentimentu mós nia labele ko'alia tanba nia iha podér ki'ik liu. Por ezemplu, se iha universidade, dala ruma nia iha podér ki'ik, se dosente ne'e mak ko'alia be ba iha situasaun ba nia, sira, entaun nia sente ha'u labele foti asaun tanba ne'e ha'u-nia dosente orientadór. Se ha'u foti asaun balu, ha'u tenke lakon. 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 Maibé, oinsá maka ita bele enkoraja alin estudante sira, tantu feto, tantu mane, maibé ha'u fiar katak bullying ne'ebé halo husi dosente ba estudante mane, ha'u fiar katak ne'e seidauk akontese iha Timor. Agora, ne'e sempre akontese ba feto de'it. Oinsá mak husi be asosiasaun Mane ho Vizaun Foun, tanba ha'u fiar katak ita-boot sira mós la'ós haree mane de'it, maibé mós be feto mós iha. Enkoraja ba estudante feto sira atu labele monu ba iha prátika ka ou hahalok aat sira ne'ebé husi sira-nia dosente halo ba sira. Ita-boot sira iha halo ona be aprosimasaun ou halo ona edukasaun sívika ida ba sira iha sira-nia fatin kampus ka oinsá liga ho be kampus seguru ne'e? Ba iha universidade sira, lubuk ne'ebé ita halo. Por ezemplu, hanesan iha UNPAZ, kolega sira sempre konvida ami. Dala ruma konvida ba fahe informasaun, halo sosializasaun. Atu enkoraja estudante sira, liuliu maluk feto sira, wainhira karik hetan kazu ruma, favór labele nonook, ko'alia sai. No ami prontu atu ajuda ita-boot sira sai ponte ba iha ita-boot sira-nia problema. Ami enkoraja sira mak ne'e. No iha tinan daudauk ba kotuk ami servisu ho universidade hanesan UNTL, Fakuldade Siénsia Polítika, ita servisu besik ho sira. Halo atividades lubuk kuandu ho sira, para atu enkoraja, ida-ne'e ita enkoraja. No mós servisu besik ho labarik mane, mane joven, no mane sira, no ita mai ho ita-nia mensajen ne'e katak, mane tenke sai mahon. Mane mak tenke sai mahon ba família no ba sosiedade. Mane labele sai autór ba violénsia. Ida-ne'e ita enkoraja mane sira. Assim, ne'e perguntas be ikus ninian. Oinsá ita-nia mensajen ba ita-nia, liuliu ba joven mane sira, ne'ebé gosta halo violénsia, hasoru feto, tantu ninia namorada, tantu uma laran, alin feto, i nune'e mós ba iha mane maluk sira ne'ebé forma família tiha ona, ne'ebé gosta halo violénsia doméstika, hasoru sira-nia parseira, i mós ba sira-nia oan feto. Tanba ita hatene katak, mezmu ke Timor-Leste iha ona ninia lei violénsia doméstika ninian, iha 2010 ninian, i maibé ita akompaña katak kazu violénsia doméstika kontinua aas, no kontinua akontese iha ita-nia rai, i liuliu iha sosiedade. Oinsá ita-boot nia mensajen, rekomendasaun? Mensajen badak de'it katak sai mane perfeitu ne'e, mai ami foti barak katak sai mane perfeitu ne'e la'ós mane ida ne'ebé maka la fó oportunidade hanesan. Mane ne'ebé mak tenke iha fó responsabilidade hanesan, tenke iha komitmentu para atu servisu ho feto sira. Hanesan ha'u dehan katak mane ne'e la'ós sai autór. Mane tenke sai mahon. Mane mak tenke sai mahon. Tanba ita, iha daudaun ita haree mós ita-nia sosiedade katak barak liu fó oportunidade. Sira nafatin mai fó oportunidade. Maibé la'ós fó oportunidade atu sai, atu lidera, la fó fali risku ba feto sira, maibé fó, mane tenke sai hanesan mahon, hanesan Hali. Hanesan organizasaun Mane Vizaun Foun karik, ami mai ami-nia logo ho Hali. Hali katak mane tenke sai mahon. Mahon. Mane mak tenke sai mahon ba família, sosiedade, no ba iha komunidade. Labele, mane labele sai autór ba iha violénsia tanba hanesan organizasaun mane ne'ebé maka daudaun ne'e luta hela para atu enkoraja mane sira barak liu, maibé ba ami-nia situasaun, kondisaun balu, maibé ami nafatin esforsu para atu bolu nafatin atensaun ba mane sira, atu servisu besik liu mane sira, labele dehan mane perfeitu ne'e tenke mai mane ida six-pack, isin-boot, bonitu. Maibé lae, mane perfeitu ne'e mane ne'ebé mak hatene respeitu, hatene hadomi, hatene responsabilidade, no hatene akontabilidade ba ninia hahalok. Ba rasik katak, ida-ne'e violénsia tenke onestu, ha'u halo violénsia. Labele sai fali dehan mane ne'ebé maka prejudika fali ba sosiedade. Loos, loos. Rekomendasaun ba iha governu, liga ho be, saida, problema asédiu seksuál, no mós problema kazu bullying sira ne'ebé akontese durante ne'e, mezmu ke ita hatene katak ida-ne'e ne'e bullying no ida-ne'e hahalok ne'ebé la di'ak, maibé komu ita la iha koñesimentu, entaun buat hirak ne'e kontinua akontese, no oinsá mak bele regula liuhusi dekretu, ou liuhusi regra, ou liuhusi lei ruma. Nafatin rekomenda ba iha governu katak oinsá atu konsidera ka liuliu ba iha ita-nia Komisaun Funsaun Públika ne'ebé maka karik kria no matadalan ida ko'alia kona-ba asuntu asédiu seksuál. Tenke nafatin atu sosializa to'o ba iha nivel de governu ki'ik sira ne'ebé mak iha baze. Liu ba hanesan iha estatál karik tenke to'o iha suku sira, tanba agora daudaun komesa halo rekruta, estabelese ona funsionáriu sira iha suku. Oinsá kazu, asuntu sira-ne'e tenke lori to'o iha nivel baze. Para labele to'o iha nivel nasionál de'it maka ema hotu-hotu bele hatene asuntu ne'e, maibé tau konsiderasaun. Tenke konsiderasaun katak tau kada ministériu sira. Para ema hotu-hotu bele ko'alia. Tanba daudaun ne'e karik Sekretáriu Estadu Igualdade mós forma ona liña ministeriál ne'ebé servisu asuntu ba BBG nian, no iha pontu fokál ne'ebé maka estabelese iha ne'ebá, maibé ladún, dala ruma ita-nia governu ladún tau konsiderasaun ba asuntu sira-ne'e. Entaun, nafatin rekomenda ba SEI, Sekretáriu Estadu Igualdade, para atu haree no nafatin enkoraja asuntu sira ne'ebé maka iha kada ministériu iha ona ne'e, liuliu kona-ba asuntu feto no ba asuntu igualdade jéneru ne'e tenke la'o ho másimu. Tanba governu mak boot liu iha nasaun ida-ne'e. Hanesan sosiedade sivíl, papél ita-nian mak saida, ita nafatin enkoraja ita-nia komunidade sira, maibé a nivel altu ne'ebé boot liu foti desizaun atu pratika di'ak liu ne'e mak governu. Tanba ne'e mak ita rekomenda para nafatin konsidera asuntu sira ne'ebé mak la'o di'ak ona, no lei sira ne'ebé maka ita vigora, no ratifikasaun sira ne'ebé mak konvensaun sira ratifika, Timor hola parte para asina ne'e. Entaun, tenke la'o másimu no halo sosializasaun di'ak liu ba, labele a nivel nasionál de'it, maibé tenke to'o baze sira. Tanba hanesan ohin ha'u dehan, governu hanesan oras daudaun kria ona funsionárius iha kada suku, ba administrasaun sira suku nian, entaun ida-ne'e merese duni tanba sira hetan rekoñesimentu husi governu, entaun ne'e governu ki'ik sira ne'ebé mak iha ne'ebá, tenke halo atividade sira-ne'e to'o husi ne'ebá, husi baze. Ya, sosiedade sivíl ne'e hanesan be parseiru governu nian de'it. Sin, ne'e hanesan parseiru governu ne'ebé mak tulun. Karik hanesan governu ne'e pratika lei sira ne'ebé mak la ladún di'ak, ita tenke bolu atensaun. Bolu atensaun ba governu para, tanba sá mak haluha ida-ne'e. Loos. Tanba sá la pratika ida-ne'e. No sosiedade ne'ebá hasoru, ita lei ita, mas dalam sosiedade hasoru problema ida-ne'e, mas ohin lei iha, mas tanba sá. Loos. Ita bolu atensaun ba governu. Ita tulun governu, hanesan parseiru ne'ebé mak tulun governu para atu la'o, buat hotu la'o di'ak. Di'ak maun, obrigada ba partilla informasaun sobre problema violénsia bazeia ba jéneru ne'ebé dala barak liu mane mak sai autór. I obrigada dala ida tan ba marka prezensa iha estúdiu MINA Televizaun Timor Post. I ha'u fiar katak ita-nia públiku, ita-nia rona-na'in sira, sira mós bele akompaña ita-nia diskusaun ida-ne'e. Obrigadu. Obrigadu mós ba konvite ba organizasaun Mane Vizaun Foun. Di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak ita-nia dada lia iha programa Bainaka Espesiál. Hanesan ohin ita-boot sira akompaña ona katak problema violénsia bazeia ba jéneru, problema ida ne'ebé sempre buras no sempre akontese iha ita-nia oin, iha ita-nia leet. I tanba ida-ne'e, mai ita hamutuk, i liuliu ba mane sira, mane mak sai hanesan fatin seguru, fatin mahon ba iha feto sira, ba iha sosiedade, ba iha família. I mane maka sai toma responsabilidade ba iha asuntu hotu ne'ebé liga ho feto ninian, katak tenke sai fatin ida ne'ebé seguru ba ninia família, ba ninia karik doben, i no mós ba iha sosiedade. Tanba ita hatene katak Maromak kria ita ema feto ho mane hanesan parseiru, la'ós hanesan inimigu. Espera katak ho ita-nia diskusaun ida-ne'e bele loke mós mane sira ninia hanoin, sira-nia vizaun, katak feto hanesan parseira hodi bele hala'o moris iha mundu ida-ne'e. Tanba ne'e ita tenke proteje malu, tenke hadomi malu, respeita malu. Hamutuk ho ha'u, Lita Isabelita, ho kru ne'ebé servisu hamutuk ba programa ida-ne'e, ami hato'o agradese wa'in.